Shalom, dihamu amanami dohot inanami, naik pukau tama pertanyaan di bagasan Bornginon, parjolo majo hujahaho kami nagabe susunan acara dihita, na parjolo marede sian buku ede nomor 112 ayat sada dohot ayat 2, na paduahon fotum, na patoluhon epistel, sian Lukas bidu onom ayat 30 sahatu 42. Napa opaton marede sian buku ede nomor 226 ayat sada. Napa limahon jamita natar surat di poda bidu opat ayat sada sahatu ayat sia. Napa onopon marede sian buku ede nomor 400 ono puluh pitu ayat sada dohot ayat 2 huhut papungu pelean. Napa pituhon tangiang pelean dohot pasu-pasu. Dihamu amanami nanami taparade maroha nang pikirata jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 112 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude akan na mangulahosa, hok do barita nai rodi saleleng-leleng na. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbahen hami mabahen manangaha, molosoho dongan nami, dibaheni sailehon madihami, roha banuagijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajahama hatani tuhata, nagabe turpuk epistel di pertanyaan di Bornginon,
Ima natar surat di Lukas bidu onom ayat 30 sahatu 42 laos oma nagabe turpuk jamita di mingguta di hari Minggu ima minggu palimahon dung Trinitatis tajahama marsika soring. Jala dihata hodo nang upamaut tunasida tung tartogu nama pitung madongan na nama pitung di dalan darap tergodung manasida duasa aha mapola pabereng-berengommu silba-silbak na di mata ni dongammu ia nasatiang na di matami dang diatoiho. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jalan naupiopsa. Amen. Lau manomo hatani tuhata marede mahita sian buku ede nomor 226 ayat sada. Martangiang mahita, asini rohama dihamu doho dame, nasihat debata amata, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata bornginon, laus turpukoma nagabe epistel di mingguta tu minggu naroon, ima natar surat di buku poda bidu opat mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Poda sian Raja Salomo bidu opat ayat sada rodi ayat sia ujaha madihita tapai hutihut madi bagasan rohat tabe songonom mahatani tuhata. Sai tangi homma hamu ali aka anaha pangajaran ni sada ama jalari koti hamuma gumuruhon pangatusion. Ai poda nadingkat do nahuleho tuhamu unang tung tadiko kamu patiku. Ai aupe simini didamang doau hasudungan jala anak sasadani dainang. Jadi dipudai ibana au jala didok do madok au. Sai para tiate homma aka hataki jala raduti aka tonaku asa mangulu ho. Sai eahi hapistaran eahi ma tutu pangatusion unang tung halupahon jala unang tudali aka hatani pamangaku. Unang tung tadikon akai asa diramoti ho. Sai haholongi ma akai asa dijaga nasida ho.
Permulaan ni hapistaran oddo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok na niomom tumuhor pangatusion. Sai parhamaol may asa dipatibulho, marmulia doho bahenonna, molo marsigatungan tusiho. Lehononna dotu ulum bulang-bulang hasolowan, tupal na jagar situtu basa-basa honon na tuho. Ima hatani tuhata. Di hamu aka amanami dohot inanami, maradu sudihita na pungu di partangiangata di Bornginon, marhite hatani tuhata na hujah hatokinon, pinomat adong dua hal na bui taputihi sian turpukon nagabe ipolani jamita dihita. Na parjulu na naing dohonon na tuhita ima dihina argani na mangguruhon pangatusion. Bagaimana kita mendapatkan pengertian? Macai argado mangguruhon pangatusion. Imana parjulu nanaing dohonon na tuhita, bagaimana kita mendapatkan pengertian, bagaimana kita memperoleh pengertian. Dengan kata singkat, belajar mengerti. Ay memang akamang dohot tamuinang molo sumangat tusi hita, totu dangadong nabui ulauta. Jadi dasar ni sude ima pengertian, ima pangatusion. Isarana rupa ni, dang taboto dope mga lopa, hape pitor disuruh mga lopa. Buhado no niati. Ulala, dang masak lopa-lopa na molo sogosong, mosok, malapot, yesui tata melhot. Tata melhot, enggak masak, enggak mentah. Jadi enggak tahu. Alanido, nuaeng, gudang dohalak na belajar mengerti. Kalau dia sudah paham memasak, lalu dia terjun memasak. Masak, mengenal bumbu-bumbu masakan pun, mengenal barang-barang yang dipakai untuk memasak pun belum. Bagaimana dia memasak? Disi mariko ni pangatusioni. Jadi sesudah dia paham bagaimana memasak, bagaimana mengolah makanan, lalu dia terjun ke lapangan. Yakinlah, dengan pengertian seperti itu akan menghasilkan makanan yang enak, yang lezat. Kalau sudah paham, sudah mengerti, akan mudah mengerjakan segala sesuatunya. Jadi saya pikir bukan hanya memasak, apapun pekerjaan yang kita lakukan, kita perlu mengerti dulu. Mananga hape nanaing taulay, ikut jolo taat tusido. Buah benota, songo dia mamake, jala tu diai. Alani akabang dohot tamuinang, tentu sudedu hita maboto berproses do. Danga dong napitor jadi. Sudedo berproses. Danga dong napitor jadi. Danga dong jol mahola tubuh pitor pistar. Manusia apa itu? Anak apa itu? Anak ajaib. Saya yakin tidak ada seorang pun manusia yang lahir ke dunia ini begitu dia lahir langsung pintar. Berproses dusudi. Mamungkasian na marsiajar mardalan, marsiajar makatai, marsiajar berlari, belajar mengucapkan kata-kata tertentu. Madok bapape ikut diajari, bapain na rupani. Sesongon ajis gagap do parjulunai.
aka yanak koni. Hita ni ngomma. Danga dong pitor hola sorang mersugut itor majau opung poso-poso. Danga dong. Mungkin 1 tahun naipe. Bahkan ada yang lewat 1 tahun. Tapi ada juga yang cepat. Tapi semuanya mengalami proses. Songo pamatak tau mengalami proses pertumbuhan dan pertambahan. Alani disomma riko ni parsiajarani, disomma riko ni namar guru. So nahudok nakiningan marguru mardalan, marsiajar mardalan, marsiajar makatai. Bahkan kita yang sudah dewasa ini ya kita harus belajar mengatakan sesuatu. Ainda juk dua kamang dohot tamuinang gawe haci rohani dongan aladang pinar siajaran makatai. Songon hata ni detai gawe asal puas hatai. Jolo di kaluaru baru dipikiri. Apa yang gua hatan itu hata madok, pikiri dulu. Pikir dulu. Baru katakan. Alai gudang dojol manuaing dikatakan dulu lalu dipikirkan. Gabe timbul maka persoalan. Belajar ngomong, belajar bicara, belajar menyampaikan sesuatu. Bahkan asasahat halak tusada pangatusion na lebih ikurade mengeluarkan dana na balga mangaleho tikina mangalehon guguna dohot lanna asing. Jadi dangadong na instan. Kecuali mi instan ate. Dangadong na instan. Idu asa didok di bagasa turpuk taon tuhori hapis tarani jala tuhorhon sadok na niomom tumuhor pangatusion di ayat itu. Untuk mendapatkan pengertian pemahaman itu kita harus berkorban. Berkorban materi, berkorban waktu, berkorban tenaga, pikiran dan lain sebagainya. Ibarat ni namar sekolah, dan mungkin itor tingkat 5, suidalani tingkat sada. Songoni do rupani buti. Haru naung liling marsiajar marsikola, saya toktong rupani mardahurang. Seorang profesor mengatakan, semakin saya tinggi ilmu, punya titel begini, semakin banyak yang tidak saya tahu. Ala yang gojol manapa jago-jagohon, itor sudi do boton ni. Aku botoi, terbuti do rupane. Ape suarong nabi notona. Tetuhu dang lupa do pehita di ungkapan nama dok berguru sampai ke negeri Cina. Buasa di dok songoni berguru sampai ke negeri Cina. Tetuhu majalahi hapistarani saat tu dia petaho. Mungkin pemahamannya ketika itu Cina itulah, negeri Cina itulah yang paling jauh. Berguru sampai ke negeri Cina. Bahkan nataboto dangadong batas marsiajar. Dangadong batas usia marsiajar. Hamatianido manamaton parsiajarani. Ahana yang parsiajarata gudang. Tapi paling tidak melalui firman ini dikatakan kita belajar mengerti. Aina jujut di sido persoalan. Dakwa tusi nita rupani. Aladang masya tusak kita gabe masya Tuhan kan itu. Jadi pengertian itu pangatusioni macayarga. Manang isi pehita, manang di dia pehita. Nah padua kon marhite turpukon, taida do dison posisi manang peran nisada ama dalam hal pendidikan. Jadi ama mengambil peran yang sangat sentral dalam hal pendidikan anak-anaknya.
nang di budaya ni halak Yahudi, halak Israel, nang di budaya ni halak Batak, peran ni sahalak ama macai penting. Songon nataboto amaido nagabi uluan. Bapa, ayah itu adalah imam di tengah-tengah keluarga. Amaido tujai tujulu, namar mudu-mudu sude pangisi ni bagasna. Amaido nagabi sahala ni keluarga. Asa gabe marsahala keluargai na adong do disi amai. Ido bin nasipata mulununga jumulu amatay gabe sehira na adong do na hurang sikop di hatabata di do gabe maponggolulu ido. Hilang kepala. Keluarga tanpa kepala. Maponggolulu. Nama bahen arga jala jagar idaun sada keluarga. Amaido. Amaido pangodian dohot nagabe pangalualuan niya kayana kona. Adong upasan ni halak Batak madok songonon. Tuan niya pangi ala marpanggaru-garuan. Tuan ni anaki ala adong ama pangalualuan. Jadi bapa, ayah itu menjadi tempat mengadu anak-anaknya. Akamang dohot tamuinang ngabui binuaing tabayakon molo godang aka ama siya manugut sa hatu botari sa hatu borngin dang dijabube. Dang nalana mula-ulaon. Ia soi dang be diperdulihon nakiningan peranai hajong-jongan nai songon ama. Dang adong bitikina mangajari geleng na songon fungsina nakiningan. Alanido nuaing nunga gabi holan inata na mangajari geleng na. Jadi holan didok rupani belajar di rumah alani masa koronaun nuaing isiro na sibuk. Inata do, gabiru kay natay madok, ay hamido na marsiajar, hamido na makarejo itugas, hape na jago-jagoan nila ni anak ko nami, inna rupani. So na sutarbigido, hata niya kamata. Bahkan amata ro na mabay status na, inatay jabudo karejo, inna rupani. Mana peran bapa? Di dia do nuaing, aka amata. Jala memang, masa do inuaing moladok tugas ni geleng na itor didok do molo idok geleng na rupani pa ini ada tugas dari sekolah bantu dong ina kasih sama mamamu tanya mamamu jadi gabe tugas ni inatai nama jadi olor bin na gabe sipata roy natai madok percuma doa dong amat tahun inang mate pi amatai rupani hirana soro pengaruhna satabi alai molo hasia andon danaki dakya didok anak ni omakna anak papa anak ni sedoi anak ni amungna alai molo dak kasia isi manubuho ni itorin nama muse ido asa molo adong danak naso mangatusi nuaheng dang bedidok naso diajari among mudoho dangin nabe. Gabe songonon nama didok, naso diajari omak mudoho. Jadi diturpuko tabereng do nakiningan bagaimana kehadiran seorang bapak, seorang ayah mendidik mangalehon pangatusion, mangalehon akapoda dohot akapangajarion tugeleng nai. Om manuaing nama cayarga kebetulan topik ni mingguta tu hari minggu naroon berkaitan tu pendidikan manang tu pangatusion. Mencintai pendidikan. Kupikir dakolan hajong-jongan ni ama, dohok do hajong-jongan ni hita, suami istri, laho mangalehon aka pangatusion, ay ido nakiningan dasor ni saluhutna. Molo nunga jupang pangatusioni
tutu gabe sukses hasia may bana tujuluan nyari. Alay bohado asa mangatusi adong proses belajar, adong proses mengajar. Isi do patupahoni tutu dang rosa diri pangatusion. Di simana kiningan peran ni akan tua-tua peran ni natoras, cara khusus peran ni aka ama. Atong margugu mahita mangulah hoca. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Di hatam na kubigi hami, pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami. Asa di perbuiho katamia kaparbuin nadinggan. Bui dayon nami nang dayon niaka. Dongan na humaliak kami. Pergugui hami Tuhan. Asiro ham, pasu-pasu parsauran nami di bagasa bornginon. Pasu-pasu aka pertangyangan na hupatupahami di ganuk bagas nami be. Pasu-pasu ruas ni huriam, marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku deta 497 ayat 1 dohot ayat 2 laus tapapungu mapiliata. Tatangiakon ma peliak tatua dupan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uam na hutus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite, todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakmahita mangidu di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punaharajaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohan na siya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusaluhut na. Amen.
Horas marihita saluhutna akamang dohot tamu inang molotungadong akasi panganon taparade rak mangatom mahita alai jumulu mahita martangiang. Horas marihita.